Frank Nico de Villa Ebreo, Amanoknangan San Agustin, City of San Fernando, Pampanga, at Jiweng Guevara Dumandan, Amanoknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 19, 2026, maganap king St. Jude Thaddeus Parish, City of San Fernando, Pampanga. Joe Ismael Canlas Legaspi, Amanoknangan Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Patricia Dizon Datu, Amanoknangan Summerfields Homes, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king May 23, 2026, maganap kay Good Shepherd Paris, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kay katamoy ating balong nanumang bage, amalyaring maging sumbagal king kasaldaring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Idawon tayo po yung kikatamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning maya papastol, antimurin para king kapasalamatan dari Annalisa and Edsel Villapando, Dolly Kanda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Gloria Matic, Norma Pineda, Elmer and Evangeline Maniago, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Joseph Erwin Limpin, Cambeda po, Ringkarelang Pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan dari Tapnyo Family, Alicia and Samia, Eduardo and Regina, PJ and Fatima Gomez, Rosie Gopez, Mr. and Mrs. Anthony Conanan, Cambeda po, Ringkarelang Pamilya. Para king Aldod ang Kebaitandi, John Dave Lampa, Sheila May Lampa, Elizabeth Salalila, at Ayel Dane Aguas. Para king Malagwan ng Kapaldanan, Clarissa Galura. Iulino sana rin kapatad tamong mayangon na biye, para lalong-lalo na ingkaladwa ng Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, at Among Fer David. Para king death anniversary dari Corazon Manliklik Bognot, Mila Reyno, Rainier Padilla. Para king 40 days ng Tomas Woodward, at para king kaladwada di Mark Christian, Gregorio Jr., Fernando, Loretta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Dalisay, Danilo, Justino, Victoria, Edgardo, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julie, Jerry, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Kimfer, Encarnacion, Santiago, Elpidio, Danilo, Benedicto, Romeo, Orlando, Lourdes, Marciano, Roberto, Anastasia, Jose, Gertrudes, Edita, Maria, Hervasio, Dionisio, Cesario, Erika, Chodoro, Crispin, Delfina, Hilarion, Rodel, Maima, Alejandro, Jaime, Natalia, Antonio, Agapita, Shirley, Ener, Severina, at Ding Sablang Kaladwa. At tsuta na po king kalima ng Domingo, ning pamanyubli ng mebye ning Gino. Kambening pusong mitmong tula, ikantataya po ing dalit a pamuklat.
punta mo anting meto nga pamilya, king lagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan, ing lugod, at ing kasalpantayanan na ipagkalob na ning Diyos igpa at ning Ginoong Heso Kristo, mantabe sana kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Nga na ning Ginoo, banong nuko karin kayo naman. Pawaganan ning Ginoo king Ebanghelyo, ing kayang kapagnasan para kaya katamongan. Inga kayabe nakatamo king siping na banwa. Malwala siya ing kayantok nangan. Kasya tamongan. Mananasanang ing banwa, pilinan taya naman para karing kaya katang sarili. Batang maging karapat dapat makisulo kindulang ning Ginoo kaniting kapag masosyan. Sadya tala rin kaya katang sarili, sisyan tamo yung agawatang kasalanan, at anyawaran tamo yung pakalulo, ning kaya katamong igpa. Mitmong kapakumbaban nga tamong sumisi. Aminan ko, King Diyos, Ama pamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapo ko, kang nuan a Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayan tuto, pakaluluwa na katamo, king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbye alanangga. Amen.
Manalangin tam. O mapamakalulong igpami, ikaing talapagligtas mi. Lingusan mula king pakalulo mo ring anak ay nampun ning lugod mo. Ban king pamanyal pantayara kang Kristo, kam tandaing tune katimawan, ating bie alanganggang pengako mo karela. Iti po adwan mi, kapamilataning ginuming Jesu-Kristo ng anak mo, ang mabibiyem pon magari kambe mo king kametongan ng banala Espiritu. Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasa iba't king libro ring dapat daring apostol. Karing Aldoreto, kabang susulunging pangarakal daring alagad, ding Helenista a Hudyong tubo aliwang bansa, at ding Hudyong tubo Palestina, mi laban-laban la. Sasabyan daring Helenista, king milalaktawan la king Aldo pamagrasyon karing pondo ring babaeng mebalo, busalda. Inya, ding 12 inaos dalang mipulong ding sabla-sablang alagad, at nga na karela. E matulid ing pabustan mi ing pangapanaral na ning amano na ning Diyos, bami mong sikasuan ing pamamie kabiyayan. Uli na niti, kapatad, mamili kayong 7 lalaking pikabalwan ke kayo, akitmuan king banal espiritu at kabiasnan, at ilaring panibalan mi, kaniting bage. Ikami kanita, lubos ming idikiling panahon mi, king pamanalangin, at king pamanaral. Ketula daring sabla ing mungkahi daring apostol, inya, pinilire i Esteban, ing taong kitmuan king kasalpantayanan, at king banal espiritu. Kambena pinilira naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at Nicolas, at tao Antioquia, ing meto nga paganong me converti king relihiyon daring Hudyo. Linapit lareting 7 katao karing apostol. Kay badang menalangin ding apostol, inarap dala reting 7, timpakanan dala buntok, karing karelang gamat. Makanyan sinulong ing pamikalat king amano na ning Diyos. Merakal na lang merakal ding alagad karing Jerusalem. At dakal la ring pari at tinanggap king kasalpantayanan. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. dalit a pag-ibat. O Ginoo, lugod mo ke kami sa ipakit, antina ning ke kake manalig, idalit taya po. Ikong sablang matulid a pamibiyebye, king Ginoo tumula kayo. Ikayong makipusong dalise, kapurian sukat yung ibye. Kambening lira, ginuke kayo yang purian. Kambering gitara, panigtigan niya.
iging amano ning Ginoo mitmong katapatan at kapanaligan sabla ng depatan. Kaluguran ang hustisya at in katapatan. Iyatu kayayang kakatmuan, kingkayang ganaka. Dapot ing Ginoo ingatan na laretang makitakot at kaya gagalang at sablang manalig king lugod na. Iligtas na lang king kamatayan, king panaw ning danup pagkaluba na lang pamangan. Pamamasang ibat, king mamuna ng sulat San Pedro. Lumapit kayo king Ginoo, imbatong mabie asikwil daring alang kabaldugan, ding tao, dapot pinili na nin Diyos, at malya king harapano. Lumapit kayo ban-i kayo man, bilang mabie batu, bilugan niya ing metong apibalebare espiritual, ang timba na lapari, amayang pangsakripisyong espiritual, akatanggap-tanggap kin Diyos, kapamilatan ng Heso Kristo. Uling sasabyanan ng kasalatan, memili kong metong abatong malangeni bibili ko, ang timban batong pamuntok kinsyon, at ing ninuman maniwala kayo, kapilan man emi pakarine. Itim bato, tutuyang mabulaga para kaya kayong maniwala. Dapot para karyatang maniwala. Yo ing mismong batong sikwil daring manalakad bale. Dapot kay bat. Yo ing batong mawulagan dili. At sasabyaning metong pangkasulatan. Itiya ing batong makatisod ka rin tao. Itiya imbatong mabye ang makaragsa karelo. May nga tisod la, uling elam maniwala king amano. Itiya intela gana nin Diyos para karelo. Dapot ikayo, metong kayo lahing mepili. Pari kayong susuyo king ari. Banalabansa at memalen, ape pasubli na nin Diyos, pinili ng mipasyag, karing makapagmulala ng dapat. Inawas na kayo iba't king karalunduman, linipat na kayo, king makapagmulala ng sala. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Ako indalan ing katutuan at imbye, alang malyari ing miras kingig pa, nung emo king kapamilatang ko.
Ginuman tabaya kaya kayongan. At keka antimurin. Pamipasyag king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginu. Jesus nga nang sinabi ka rin kayang alagad, kayo mababalisa, maniwala kayo king Diyos, at maniwala kayo naman kanako. Ating dakala kwarto, kimbalen ang igpako. Nung emo makanyan, ko sabyan iti ke kayo. Makukuban mi sadyang lugal para ke kayo. At nung miras na ako at may kapagsadyang lugal para ke kayo, mibalik kong pasibayo keti at itukira kayo. Banong nuko ka rin kayo naman. At balo yun ing dalan papunta king puntalan ko. Nga nang tumas kaya, Gino, emi man balo nung nukamunta, makanano miyang balo ing dalan. Pekibat ng Jesus kaya, ako ing dalan ing katutuan nating biye, alang malyaring miras king igpa, nung emo king kapamilatan ko. Nung baluyo ko, baluya naman ing igpa. Manibat ngeni baluyo ne, at ikit yun eh. Sinabi ng Felipe kaya, Gino, ipakit me kaya kami ingig pa, at managyo na iti kaya kami. May kibat ya, Jesus, Felipe, kalambat yun akong kayabe, mo ko pa balo. Ing menakit ka na ako, ikit na ne ingig pa. Bakit sinabi mong ipakit me kaya kami ingig pa? Kawari maniwala king atsyuko kingig pa, at ingig pa atsyuka na ako. Di nga manong sasabyan ko, ela menibat ka na ako. Ingig pang atsyuka na ako, gagawa na ing obra na. Maniwala kayo ka na ako, atsyuko kingig pa, at ingig pa atsyuka na ako. Nung kayo bisang maniwala king sasabyan ko, maniwala kayo, king ulining dapat ko. Ing katutuan sasabyan ko kaya kayo, ing maniwala ka na ako, makarapat ya naman karing dapat adaraptan ko, at migit pa kareti, uling munta ko, king igpa. Kapatad, ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa abak po, kaya kayongan. Kasanting na po ning retablo tamo, ne po. Last week, nigpiesta tamo, te pa-bless tayo, kangapod dong. O nenge tamo po mika pamikatagon, ban isplikatala. O bat reni reng imahe na pinili tamo, para king kaya katamong retablo. Impong retablo, may nga riyang visual catechism. Atin lang tuturo kaya katamo. At syempre, ating kabaldugan o ba't pinili tala reting larawan ban mikabit king kaya katang retablo. Syempre po, itambanda ka rin, San Antonio ning Padua. O ba't San Antonio ing apilita mong ikanak at ang lugar ka rin. Ewari po, San Antonio yung patulunanan ng Bulaon. Yung Bulaon, sakop na yung parokya. Nya, masampat mo na anyawaranan tayang panalangin at saop yung patulunanan ng lugar. San Antonio ng Padua. Itang ka rin, San Guillermo. Siyempre po, uling tao kayo bakulod, yung patulunan, San Guillermo. Nya masampat mo na, nyawaranan tayang saop, king kayang panalangin. Keni namang retablo, ing keni, ing Divina Pastora, tatanlaning baby Jesus, ne po. Kanino niyo mo may biyasang mamastol, nga pong Gino, nung king kayang Indo. Bayo ya may mastul, may pastulya pa, king kayang ima. May pastulya king kayapan, may pastol ing kayang kapamintuan. May biyasaya king katuruan ing kayang Indo. O neng meragulyang bagya,
Tataketa, isan, Jose, o lalakad na yung eni, kikilikan, lalakad na yung Niño Jesus, o ba't lalakad na? Kang San Jose may biyasa, ing Gino, nung makanano maminto king kaburyanan ng Diyos. Bistaman mekad, mo manaintindihan ng pagawa na keka. Kalupa ng San Jose, naman balong San Jose, no nano talagang plano na ng Diyos, pero may mintuya, king belita ng anghel kaya. So the Lord Jesus, the child Jesus learned obedience from Saint Joseph. At syempre, yung kinlibuta ding Maya Papastol, king buong Vienna, manibatin niya mag-umpisa yung mission na, o yan yung kayang maging obra. Maya Papastol, mamastol ka rin kayang tupa. Ang ganang ing peka rurok, the summit of his shepherding, ing kayang ing kayang mission, yapin itang krus, king babo. Yapi po nga chuy itang krus king peka matas, ulingoy ning peka taluktok ning kayang obra anting pastol. Binyening Vienna para karing kayang tupa. Nya, o yan, nepo, balo yun ang explanation. Kareta po hanggang may mag-donate, karing kaya katang imahin, elaman po bisang pabanggit alagyo, dakal po dakala salamat king kaya kayon sao. At masanting niya po, nepo, papubayad yan. Sopan nyo ko pong mamayad, nepo. Ayan. Ing kaya katamong kapasalamatan na karing hanggang sinaw, king pangakompleto na po niti, dakal pun dakala salamat king kaya kayong masabal king kaya katampis samban. Pisamban dokna nga ning Ginoo. Inya po 1998 ating pelikula entitled na What Dreams May Come. Na akong kaburikan pelikula nga ni bida ni Robin Williams. What Dreams May Come. I-google yun niya po tanong balo. Tungkol niya ni kareng miyasawa, mete ng anak dang babae. At syempre, may lungkot na rin yung asawa, misa na yaldoy ng lalaki, lagyo na Chris. Magmaneho ya, king lungkot na, nayapansin ng sakya na kasagana na, may banggaya, may aksidentiya, may teya. May teya naman yung lalaki. At inyang matay yung lalaki, mira siya king metong nga lugar masanting, masaya. Aw santayang banwa in lugar ita. Nepo. Mira siya king banwa. Atin niyang spirit guide ka rin. O santa niya mong guardian angel. Yung guardian angel na ngayon, yang mituro kaya nung makanano kumabye keng lugar ita. Lugar masaya, hanggang burimo at yung ka rin, ikit ne pa ka rin ng anak na. May kayabe la rin anak na kitang lugar ita. Masaya la. Ngunang ining babae, yung asawa na, yung lagyo na ani, may depresya. Uling mete yung anak na, mete pa yung asawa na. May depression ning iyani at king kayang panga-depress, mig-suicide ya, migpakamateya. At uling migpakamateya, mira siyang kaladwana keng lugar madalumdum, malungkot, magkakasakit ya. Aw san tayong lugar ita, impyerno. Epo. Inya nga balita ng Chris, ing kayang asawa at suya king impyerno, meluno siya nga nang may kisabi king guardian angel na, malyari kong tipak yung impyerno, bakeng iligtas yung asawa ko. Nga nang makanya ng guardian angel, imposible nga na. Kaya ka makalipat, iba't keni papunta king impyerno. At nung makalipat ka man, alang garantiya, makabalik ka pa keni, nga na. Isugal mo ita, nga na ning anghel, ning guardian angel. Nga na ning lalaki, tipa ako king impyerno, iligtas kay ng asawa ko. At makanyan pininggewa na miglakbeya papunta king impyerno. Dakalya kasakitan delanan king pamanipa na king impyerno. At nang mira siya king impyerno, peninto na pa yung asawa na migkasakit yung meninto nuling dakal tao ka rin. Dakal akaladwa ang atyo king impyerno. Pero minsan, atsyempuan na yung asawa na. Ikit na yung asawa na king impyerno. At pepaganaka na kaya ing mga saya amilyari karela. Hanggang ining babae, ikwane nga ligtas auli king banwa. Iba't king impyerno, inuli ne banwa. Siyempre happy ending niya.
Waman, makatulid king theology, it may be theologically inaccurate in pelikula, but pakilala na yung pelikulang iting, may ito nga fundamental desire kimbiyanan ng tao. Our fundamental desire, and what is that? Dahil hanggang pakamalan tamo, kaya betala, keng lugar amanawa, lugar masaya. Nung ikayo pong nangang ko, at Chuko Banwa, dahil kaluguran nyo, Chula Impyerno, masaya kayo? Ayaw siyang banway ta. O mali ba namo nung talagang emeburi nga kaya be banway ng asawa mo? Ay among miyabe na kay King yato, pati ba naman king banwa, may bata ko pa. Nga mo, nung makanyang ka, siguro pin, nagyo mo. Pero anong pakamalan may meto nga tao, magdusay aking impyerno, ika, Chuka Banwa, ayaws meng banway ta. It will not be eternal bliss if you are eternally separated from your loved ones. Makanyang kay nga kakit, ingamanwanan ng Ginoo king ebanghelyo nga na. Pagsadyada ko ang lugar, at po tangagawa ko na iti, itukida kayo. Bandong nuko karin kayo naman. O yan ang lugod na ning Diyos, king kayang lelangan, karing sabla. Burina, atoki na langan. Mikasyala po, Gino. Karakalmi, Gino, mikasya kami. Nga na ning Gino, dakala kwarto, kimbale ng igpako. Kasya tangan. Maginya mong makipot imbanwa, potang papakipot nening tao. Makanano nagagawan nin tao ita. Atin pong meto nga talasulat, Richard Rohr, nga nang makanyan. If you go to heaven alone, it is by definition not heaven. If your notion of heaven is based on exclusion of anybody else, then it is by definition not heaven. Kimalagwan salita, insasabyanan nini, nung miras ka king banwa, magdilidili ka, o makanano yung paraiso ita, makanano kang masaya. Kikipot ya, lalatiya yung banwa, uli na ning dapat na ning Diyos. Nune, dapat na ning tao. Exclusion nga na. Exclusion that does not exist in heaven. Heaven is big enough to accommodate all of us. Mupineng kay ating taong pagkaymutde ing banwa. Siguro kwento ko na kaya kayo, kanita, ala naman impyerno kano. Alang impyerno, banwaya mo. So potang metela rin tao, makwalta, kalulo, marok, mayap, mapanyimba, o ali, katoliko, o ali, muntalang ang banwa. Alang impyerno eh. O na misa na yaldo, migreklamo laretang mapanyimba, ngaraking kindios. Gino, what unfair na kaman. Igami po niyang mabiyay kay king yato, may ngalyo kami tod, kasisiklod, karorosaryo, kasisimba. Ngini mo pong rening, eman mo, bitasang sinimba, eman mo, bitasang linob kempisamban. Metela, kaya be milakene. Emi po yata, agyong pakyabayan la, ketikim banwa, nga na. O nga na ning Diyos, o namburi yung gawan ko. O ngarang makanyan, ay gawa ko pa pong metong nga lugar. Pakanita po milakayabe, nga na. O sige, nga na ning Ginoo, at gewa neing impyerno. At king impyerno, karino de la retang mareklamo. Detang mapanyimbang mareklamo ngedo buri nga kaya bereng mga rocking banwa, ilang dela na impyerno. Exclusion does not exist in heaven. Malwala siyang banwa. Kasyatangan. King balening igpa, dakala kwarto nga na ning Ginoo. Ilwalas maying banwa. Potang panalangin mula at pagmasabalan detang sasariandang gulutan ning Diyos. Detang taong sasariandang bumye, makarayo king Diyos. Potang pilit talang yayabe, pangadi, pagmalasakitan, lulwalas tayong banwa para karela. Heaven is a place buryanan mong mipunta.
Alang kaladwaking banwa, na may nga pilitan niyang mipunta banwa. Ali, alang makanta. Ngarapin, heaven is RSVP reservation. Namburinan sabyan, tinanggap na ko pong makantang imbitasyon, RSVP. Purang namburinan sabyan ng RSVP. Responde, s'il vous plaît. French, burinan sabyan, please respond. Nung balak mong munta, please respond. Nung eka mag-response, eka munta ka rin. At ina makareserbang lugar keka. But if you don't respond, pagpamyede ka rin ngaliwa, itang reservation mo. Makanyan niya kaning banwa. Makanano tamo papakit, ing kapag nasanta mo, akayabe tayong Gino, ing Diyos, ing simpleng pakibat, potan didinan meng lugarana, king biye mo ketiyato, by allowing Him to dwell in you, in us. Potang mamaleya, potang atin niyang makareserbang pwesto, king biye mo. Nano po nga os karen taong kabud na latok ng king gabon dareng makigabon, elaman mo magpaalam? Squatters, nga tamo karela, squatters, illegal settlers. Nang kaing Gino, makanya ni feeling na kimbieta mo, squatter yamo. Bakit? Uling ang gayaking lelelele. Eya priority, alayang makareserbang lugar. Pota namong kapilan miyaga na ka, kanta niya mo mi pwesto. Nga ng San Pablo, we are the temple of the Holy Spirit. Templo na katamo ning Espiritu. Maging tamong templo, potang pagreserba tayang lugar, kimbieta mo. Kilala ya po yung Michael Bublé. Yung Michael Bublé, atin niyang kanta, itang Save the Last Dance, nga na. Nga na po ning lyrics ng kanta na, you can dance every dance with a guy who gives you the eye and let him hold you tight. You can smile every smile for the man who held your hand beneath the pale moonlight. Pero nga na ning chorus, but don't forget who's taking you home and whose arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Save the last dance for me. Nga na ning Gino, nga na ning kanta, sige nga na, makiterakan ka karetang bisang makiterakan ka, sige, tanlan mo, patalad ka gamat karetang bisang talan king gamat mo. Pero mo kakalingwan, king katataw yan, muli kang kayabe ko. Nga na mo wari ning Gino, sige, magpakasaya ka, king biye mo, kareng bage-bage kete king yato. King kekang pibandyan, king kekang pamilya, king kekang obra, karing kekang kaluguran. Sige, enjoy mo yan, have fun. Pero mo kakalingwan, nga na ning Gino, save the last dance for me. Save the last dance for the one you go home with, to whom you belong in the end. Ing panagkat, dinan meng paglugalan ning Diyos kimbiemo ketiyato, antime mong dininan lugalan ing sarili mo, karin banwa. Banong nuko karin kayo naman. Miganap yatula ing Diyos, potangabe nakatangan. Malaos tinipayak king impyerno, ba nakatang sagipan king kasiran. Dinan meng pagdatunana king biemo. Mirinang ka namang pagdatunan, king Biena, karin banwa. Amen. Pasyag tayong kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, igpanglubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, may bait kang na Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpanglubos mayupaya, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye ampon may nga mate,
Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bie alanangga. Amen. Manalangin tamo, king igpa, ning Ginoo tamong sinubling mebye, ban para kaya katamo, ing pangasubling mye, mga baldugan bayong pamibyebye king kasalpantayanan, kapanaligan king maragul ng pakalulo at lugod. Natamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka ring sablang Kristiyano, banitang migligtas ka ring Hebreo, ketang pangayalipan da Heyipto, iligtas niya naman ing balayana, king pangayalipan king kasalanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka ring mamuntukan, at para kayong bansa tamo. Ban kanita, kabang susulong tamo naman, king kametungan ampon pamagsarili, sumulong tamo naman king kasalpantayanan Kristiyano. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para ka ring sablang atsuking sakit, at karing daralan kapag subukan. Banang apakilala ka relang Kristo, kinging kasakitan ampong pamayla sa king krus, painturo king ligaya ning pangasubling miye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Para kaniting parokya, baning Kristong sinubling mebye, miyeya ka ring puso tamo, at papanatilian na katamong makayagom king lugod na, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. Adwan ta pungeni ing sarilitang kapagnasan. Ginoo, pakiramdaman mula ring panalangin mi. O Ginoong Jesucristo, king binyag, linabas kami king kamatayan na espiritual kambemo, at sinubling miyuman king panibayong biye. King kapamilatan na sana ning mayap ng alimbawa ning pamibyebyeming Kristiyano, aso pandakasanang tumipon king meto ketawan king kayarian mo, ban kanita ikamingan, mirakayanan kami, king ligaya mo, king bye alanangga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baling kaya katang daon matanggap ya arapan ng Diyos, sigpang mayupayan totoo. Tanggapan niya saning Ginoy ting dawon karing gamat mo. Kingi kapuri ang po ni kaligayan ning lagyuna. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O malugod ay pami, king kapamilatan ning pamakyabemi, king pamidaw na niting banala sakripisyo, papalyaryan mo kaming mirakayanan, king kadyosan mo, ing katutwa na kilala mikeka, ipatutwanan niya naman sana karingaliwa, king mayap ming panugali. Tiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoman tabe ake kayungan, At kaya ka ang timurin. itasyoren pusoyo. Makatas na la, King Gino. Salamatan tayong Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos, ing puryan at pasalamatan da ka kapilan man at no karin man o Gino. Lalo na kaniting panahon na miyain niya Kristo in Paskwami. King pamidahon na king katawan na king altar ning krus. Miyalilan lang gana pa sakripisyo ring ayin ning matwang tipan. At king pamiyampang nakeka king sarili na para king kaligtasan mi. Yamu kabud ing pari, yamu naman ing altar, yamu rin ing kordero, ing ganap a sakripisyo. Inyasat maglapo king tulang daralanan niting Paskwa, ring sablang tao at king mabilog ayato magsayala, antimurin ding sablang upaya ampong anghel ning banwa, daralitla king ligaya mo, alang toknang ngaming ang pupuri. Ikapiding banalo ikpa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimoing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala at parakya kami, gawa nalang katawan, at daya ni Ginoming Jesucristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya at bayo na kusang lob dinaw ni Biena, king pamaylasa at kamatayan, kinwa na yung tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ne at dinwang ne karing disipulo na, ngana. Konanye iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwa na yung kalis. Pasibayang pe pasalamat keka. Binyan na yung kalis karing kayan disipulo nga na. Kunan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakundaya. Indaya ng bayo talang hanggang tipan. Amibubu para kekayot para karing sablang tao ban keta may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin gaganakan mi o mapamakalulong igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ing anak mo. Daraon miya kay ting tinapen imbye at ing kalis ning kaligtasan. Layan mi pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. I kaming ansanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal na kapulungan mong makalaganap king meto yato ban miganap ya king lugod, kamberang Leo ing kaya kaming Papa, Florentino ing kaya kaming Obispo, Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ding sablang susuyo king banal mong balayan. Ganakan mula naman po, ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biyalananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, San Jose, ing banal ng esposo, ring sablang apostol at santo at tinupad king malmong kaburyan, kay kabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, igpang mayupayan tuto kagum ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Waman dakal tamo pagkapilitang ilugal king biye tamo, karing dakal pangabalanan tamo king biye. Anyawaran tamo yung grasyang makapagreserbang lugal, pagdatunan, pamalenan ning Ginoo king biye tamo, king kekatang yato, king panalangin tiro ning ginutang Yesu Kristo kekatam.
Ikabos mo kami king sablang marok o igpa, malugod mo'y pagkalubing kapayapan king panahon mi, bahan king kaso paningkya kang pakalulo, parati kami kabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan ampon ing ligaya manggaman king alanangga. O Diyos, sa igpaming ginoming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunilawan mo ing kasalpantayanan ni kaya kang iglesia at pamayapan may ampon bilugan. Agpang king kaboryan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Kapayapan ng Ginoo, mantabe parati kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Nung mo nga kayabe may kimbanwa yung siping mo, kaya ka magreklamo king Diyos. O batatsuya ka rin kayabe mo. Nung ali, malyari kang maging dala ng kapayapana, kaya tiking yato. Nyaking masayang paralan, idakya tayo kimbala meto yung kapayapaan ng Kristo. Kapayapan kaya kongan. This body and blood of Christ, salvation to those who receive it. Nyoing kaya katang sinubling mebye Ginoo, ing kaya katang banwa, ing kaya katang dalan, pauli banwa. Mapalad tamo itamo nga usanan tanggap, king kayang katawan. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan at dayang Kristo, dala na katangan sana kimbye alanangga. Amen. Kapamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka may gitking sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawaring atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. O maganakang igpami, manatili kang mamantabe king balayan mo, at sablang milaw karing banala misteryo mo. Manatili lasang mibabayo pamibyebye. Tiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Banong nuko karin kayo naman. Don't forget who's taking you home and whose arms you're gonna be. Save the last dance for me, nga namawari ning Gino. Dinan mem paglugalan kimbye mo kaya tiyato. Anti memong dininan paglugaran in sarili mo karin kimbanwa, kaya bena. Nginipod aptanta mo yung pamidahon bulaklak, para king Flores de Mayo. Data pong ating idahon bulaklak, pwede na pong lumapit para may dahon bulaklak, king Indong Birhen. Musing ke ake daralu. Ingino mantabe ake kayungan. At keka antimurin. Idukuyo ang buntok yu para king bendisyon. O Diyos sa ginomi, adwan mi ibat banwa, inggamat mong mapanyaw, karing sabla mong anak. Ban kanita pagdulapan da ka king kabilugan dang puso, pangayintuliran da sanang kamtan ke kaying sablang matulid dang kayadwanan. Tanggapan nyo yung bendisyon ning mayupaya at malugod a Diyos. Ingig pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ingke katang kapag masusyan mi daw ne, umena kayo king lugod at kapayapaan ng Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Gracias Domingo kaya kongan.